Non ne hem pen nangbar-etlo jo, lasi non pini ne hem pen kebar athe abangke kedamtang aroi nanglitum aphan nangkepeklang pon sarpi pen sarbura alanglitum banghini vet kedo, kedo kethak kesung thektik halabangso adim aphan si humri damlo lapen adunthu ako pini kahumri damji aphansi ako barthulo, lasi ako nangpaklang pon thupo, nanglang neli mom tha. Kardom Karbi Anglong kadokave aphan sitame kardom pajirlo. Non neli kedo ke ladak kedamtang aroi nangkahumri adim lapu nanglitum ta arjan lang pen theklonglo. Lapen chinipo. Lasi labangso adim si puthot nanghumri thulo. Lapen ke lapu phi phu atum aphan sitame chetonglo. Lapen la-an chot ta kali, ning arong alam lapu chetong thu. Si kadokave pu chingki thulong la ning arong lo. Si non angton video lang pon tha nanglitum ta. Kadokave nanglitum ahirjume lapen cherap cheto pen ako puthot ladak nanghumri thulong lapen nangle thu-etlo jo. Non nelitum kevang lapu be sangho ik Kerwin alangli pensi nelitum vanglo. Lapen lapu phi pen phu ta jo lapu pini kedo kesang asonlo. An chalo bo non ke? Video pen ne hedi. Video lahai keklem titi mati di. Amatsi ke non ta video en pon ji. Thang thang di. Hu. Sama video pen ne klem klem pon di. Nangtum aphan ta nangtheklonglo. Ining chereng lo to. Ya le he. Ining chereng lo to. Ongsi. Ri parni si ta he. Amatsi ke parni si lapu nangphan na, nangtum aphan nangchechak tekanglo ne. Mo belek si vangthu ke me po hedi. Amatsi. Amatsi ako kachevangthu lapulo. Video along lapu inut banghini atum aphan ta than he. Latum mane kedo kasiksak lahai lo, yang than he. Amatsi inut banghini atum sitame nangtum aphan lapu ning kangsam pen nangchipidun he, hui tame dun hu. Amatsi halatum ta nang video, halatum ta hedi. Mane nangtum a-video ketheklong pen halatum ta ning kachereng lo lahai lahai. Aning nangchereng lo to ongsi halatum ta ning kangsam heihui nangkachipidun atum tame do. Pini nangtum along vangthulo, anke lasang ta ke-ong uli setame jo. Asapso seta he. 25 kg. Deni korapho. Lo sang he. Sang deni korapho lo, anparke lapu han do. Lahai pen dor plupo aphan kalilo he pu. Lahai pen dor plupo aphan kalilo setame lapu ning kangsam pen nangtum ta isan sanin kejokpo lapu le he. Lapu han asapso dolo lapen pu sang deni korapho lo ke nangtum aphan choi heihui nangvanpi do. Kalilo, ning kangsam pen lo pu. Ning kangsam pen lo. Pu ke nangphan lo he ho. Lake nangphan lo pu ho. Jo. Choi pen pen. Amatsi la mo nang laso pen kacheroi theklonglok lo hedi ho. Laso pen kacheroi theklonglok lo amatsi. Amai ke, oh, pulo. Pu pen cheroi mir le la ho, bel he amatsi yang ke. Lapu ta ko pen nangvanpi puri chet la ya la ya. Jo pu. Nor de, nor de ne seta he. Kai nangtum ni-e he pu, setame malomso ke si le long pu, phan lo. Nang lo nang ne ti pu. Thang ta nang ne. Lapu ke phi aphan si vanpi lo he. Laphan ta pini pak lapen choi pak. Son lo. Arjulong le bola ke, ke ne ke. Ne ke lam ne ya se theo e. Chemelai chileng do bang e. Lapu bang ase so arjulong le ne bang ase the ne ya thekthe ya bang lo. Se ko theta. Okay. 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 Jo lang nangphan. Pini pen choi nangvanpi lake ho nangphan. Jo. Arjulongle lake. Lapu laso abang ke, ase so arjulongle ne bang ase family thekthe pu ya bang. Biscuit, biscuit lo yo. Song soni. Pan. Pini pakka pakka van. Pini, pini solo. Pakka lo joy lo. Pini joy lo. Lake pini lo. Pini joy lo. Lake joy lo. Ke lapu bang ase so arjulongle lo ne bang ase kethe bang ne ye thekthe pu ya bang lo. Lake mo nangke usa jadi na ho. Ani kangsam bang iti lo cholo lo. Ning arong mo lo. Kacholongle lo le tan, bang padu chepalak si, bang nangthon lo, ke itum ta cholong lo. Akiri kangla atum, bang ta kedo chepalak pen, ajok pasi la, dak kevang lo. Ya, itu. Cake ya. Sudah deh. Thank you. Thank you. So sarbura hai ke neli ke neli lahai aklengsi lo. Pusi laso sarbura hai asopi kedo dolo banghini thom ta chevoi pi-etlo. Anke inut do. Penan sopi lo, anke asopi inut pamukak. Amat ke asarpi bang ta avedetlo, ako pinso bang ta avedetlo. Lasi non nang ke. Ako dampo. Kedampo. Ta, ada. Kedam lo phi. Oh. Kardom. To. Kardom. Oh, phi kedam lo de. Oh. To, kardom ho. Phi do yo, amahang. Po, po. Kedam po nang bang ke, nelitum bang ke. Kedam po. Sika do bai han ta, kardom lo. De, ta. Ta. Choro lo dei kadokave aphan ta. Choro lo. Nangpaklang pon prui pada kadokave aphan kedam ahut abang ke. Alanglitum kedo athai ke jo. Alanglitum daksi dolo. Pen ke song lapen latum jo sarpi sarbura an chotun pene adim lo lapu ke. Kalang lo. Sarihoti a church lele aphrang phrang dolong ladak lo. Ayo, arvi ar-e ta halapu ta jo ho. Han heihui katiki si aphan. Pai song mane lason la pai hedi ingkai ren lo jo. Langpi akung, langpi akung alongsi han heihui katiki. Lapen ke ladak katiki ki abang ke hanjang si kangnak. Lasi adim langme-o jo. Jo, tovar theke ave pinlo alam abang ke hedi, ladak la dolong akimi mati ya. Nangpaklang pon. La dolong akimi amatsi di, inghan kethok mi mati di. Lapen ke la tovar ta ako kepakeng thu mati di ya. Aphrang ke hala henlo tovar, same non abang ke lapu pakeng thu mati di. Amatsi inghan jo chela thai lo. Jo non abang ke nelitum dak ho, him chobom. Adim abang ke dak Rongchedon along ho, Rongchedon sari adim lo. Sari adim lo, pini adim lo, sari adim lo. Rongchedon sari adim alongsi do, anparke non nelitum him chobom. Na, hotel amen abang ke la Mirdang Hotel along do. Seta kelong kelongji athai do. Oh. Anchot tara hom tame ya, non nelitum ta chobomlo, dak nelitum choket khan ok dolo, lapen ke han do, lo. Jo lahai hana de, ya kelongji ason tu lang pon ya.